Azul. Attan ihi terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, ass-akini, timlilit-ines i d-yellan nettat akked Paradou Athletic Club, neɣ le PAC, i d-yellan deg unnar 20 ɣuct 1955 di Belcourt, neɣ kul yiwen amek i s-yeqqar, le jardin d'essai, rrif n jardin d'essai, Ruisseau, ẓriɣ qqaren-as Ḥama diɣenni. Donc, lmuhim terbeḥ terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, finalement, tlata yiswiyen ɣer ulac. Niqal iswi aneggaru, honnêtement, ur t-nwala ara. Axaṭer yeḥbes le direct, la mauvaise connexion, d wayen tt-ittabaɛen, ur t-id-neṭṭif ara, ur t-nwala ara. Contre i d-yewwi Cekkal di dqiqa tis 92 ddqayeq. Donc, pratiquement, les dernières minutes n temlilit. Iswi amezwaru yewwi-t-id d Kanouté di dqiqa tis 20, wis sin yewwi-t-id Boualia di dqiqa tis 79, wis tlata d Cekkal, akka wen-nniɣ, di dqiqa tis 90 plus 2 ddqayeq. Donc, terbeḥ la JSK tlata yiswiyen ɣer ulac. D score icebḥen, yecbeḥ le score akini, axaṭer nwulef-it la JSK i temliliyin-nnes d trebbuyaɛ zik-nni, lweqt asmi teǧhed, asmi teǧhed JSK, asmi tbedd ɣef iḍarren-is. Donc, un score akken akken yessefraḥ, bien sûr, imferrǧen n la JSK yerzan s waṭas ar dihina ɣer unnar n 20 ɣuct, rzan s waṭas, nwala-ten, vraiment, xeddmen l'ambiance lɛali, rsan akkit llebsa n la JSK awraɣ d uzegzaw, donc d yiwet n temlilit ara d-yerren l'espoir, bien sûr, i yimferrǧen n la JSK, yekcem-iten ccek, imi i lmatch-nni i d-yellan dakini, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, i texṣer, akken teẓram, zdat Lmuludya n Lezzayer. Donc, voilà, imi i d-terra ttar en quelque sorte di Lparadu. Terra ttar deg-s. Donc, tlata yiswiyen ɣer ulac, d ayen yessefraḥen. D acu ara wen-id-iniɣ, l'équipe presque tina iɛeddan, mais d acu, akken teẓram, iɣab Madani, suspendu snat temliliyin. Mais grosso modo, tarbaɛt d tinna, ad wen-id-fkeɣ ismawen-nsen akkit wid i d-yekkan ass-akini. Donc, ikcem-d Ben Rabaḥ, Ḥamidi, Ben Zayed, Muqeddem, Koni, mbeɛd iremplasi-t Mɛemmri di dqiqa tis 83. Ikcem-d Ṣṣar deg uḥric amezwaru, iremplasi-t Cekkal di dqiqa tis 60. Ikcem-d deg uḥric amezwaru Kanouté, Budbuz, Buɛaliya, Reǧǧam akked Buɛaliya. D acu kan, yeffeɣ Budbuz di dqiqa tis 72, iremplasi-t Ben Dawed. Buɛaliya yeffeɣ di dqiqa tis 83, iremplasi-t Ɛeǧǧut di dqiqa tis 83. Reǧǧam diɣenni yeffeɣ di dqiqa tis 72, ikcem-d Ouattara. Donc, voilà, grosso modo, d acu ara d-nini. Nini kan Budbuz yella gar l'action i d-tewwi terbaɛt n la JSK, iswi-ines amezwaru i d-yewwi Kanouté di dqiqa tis 20. Donc voilà, c'est un bon résultat pour la JSK. Snat n temliliyin i terbeḥ tura, contre Aqbu akked contre diɣenni Paradou. Mazal ass-agi i d-itteddun, winna ad yili d timɛaṣert, ilaq la JSK ad terbeḥ bac ad tkonfirmi, axaṭer tura tettruḥ deg confirmi ɣer wayeḍ. Akka i yura f zzher-is ɣef uqerru n JSK, ilaq ad teskonfirmi i lmatch ar wayeḍ, axaṭer kul ma texṣer, surtout à domicile, ikeččem ccek, c'est naturel, hein, ikeččem ccek, parce que à domicile ad txeṣreḍ neɣ ad txedmeḍ match nul, ad ikcem ccek. llan wid même icukten deg usleɣmay, nnan-ak balak ur yefhim ara mliḥ la JSK amek i tetteddu. Netta yenna-d diɣenni, yenna-d awal anda yenna-d ilaq ad terjum alamma d timlilit tis 9 neɣ 10 tilɣuɣa bac ad nexdem, yeɛni, un bilan akka i winnat. Tinna, le public yettabaɛen la JSK ur ḥemmlen ara langage-nni, ḥemmlen il faut txedmeḍ la préparation, txedmeḍ les stages, txedmeḍ ayen, ilaq kullec yewzen tura, il faut passer ar les résultats, les bons résultats, bien sûr, i ḥemmlen les supporters n la JSK, les mauvais résultats, ur ten-ḥemmlen ara, surtout ma yella ulac urar diɣen, ur tturaren ara mliḥ. Ass-agi ayen d-nwala i temlilit-akini, surtout deg uḥric wis sin, nwala belli quand même Paradou ur txuṣṣ ara. Tdomine une bonne partie temlilit deg uḥric-is wis sin, d acu la JSK texdeɛ-itt s les contres, s les contres terna-yas dɣa tenɣa-tt dayen, tfuk temlilit s tlata yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Donc, d acu ara d-nini, ma tkemmel akkagi d lɛali, avec les bons résultats, bien sûr, d lɛali. Ad t-id-smektiɣ encore une fois, yiwen ubrid steqsan ineɣmasen Franck Dumas, nnan-as ma tesɛiḍ kra n leḥbab dagini i Tizi Uzzu, yenna-yas leḥbab-iw nekkini d les résultats, les bons résultats. D widak i d leḥbab-iw. Ma yewwi-d bons résultats, yesɛa leḥbab. Ma ur d-yewwi ara, ad d-yeggri weḥd-s. Donc, voilà, pour le moment, donc, ad d-nini, la JSK attan tewwi-d ass-akini un bon résultat dinna di Lezzayer Tamaneɣt, surtout deg Rbisu. Rbisu yettwassen qwal n Leqbayel dinna, aṭas i yettɛicen dinna, la majorité n Belcourt, deg Fransen d Leqbayel, din i zedɣen merra, bla ccek rzan bac ad walin timlilit-akini. U d lfal lɛali, bien sûr, imi ara d-ruḥen akkit leḥbab ad walin timlilit dinna. Timlilit yesselḥa-tt umfarag umi qqaren Ɛwina S, Buzit akked Ariwa. Quatrième arbitre neɣ quatrième officiel, Sulṭani. La VAR ulac ass-agi, la VAR. Ad d-nini kan annar n 20 ɣuct 55, d yiwen unnar mazal yesɛa le gazon synthétique, tella tetturar deg-s CRB, mi tura CRB tetturar anda nniḍen. Ad nwali, ma tebɣam akka srid ad d-waliɣ yid-wen ar wanda wwḍen les résultats n wass-akini, la journée-akini. Donc, tamezwarut, ass n lǧemɛa, Aqbu terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JS Saoura. Aqbu vraiment xedmen une performance d lɛali, axaṭer, amek i qqaren, dqiqa taneggarut i yi-d-wwin iswi i s-irebḥen. Sṭif akked Magra xedment ulac ar ulac, Lmuludya Wehran akked Cclef xedment ulac ar ulac, ulac ar ulac i ikelfen astixar i Buzidi deg umkan-is, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Ass-akini fukent tlata temliliyin, Paradou JSK terbeḥ JSK tlata yiswiyen ɣer ulac, CS Constantine akked Lmuludya Lezzayer xedment iswi ar wayeḍ, donc Lmuludya Lezzayer teqqel-d s tneqqiḍt dina, di Qsenṭina. Xencla, nettat terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Mustɣanem, ma d timlilit Biskra akked Belwezdad, CRB, attan deg uḥric amezwaru-ines, ulac ar ulac. L'USMA di dqiqa tis 27, akkagi tura i wen-id-heddreɣ, attan d 6:36 dqayeq. Donc, dqiqa tis 27 temlilit terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat Lbeyyeḍ. Mi ara nexẓer ar le classement, le classement akkagi, akka t-nettwali tura, la JSK attan deg umkan amezwaru. Acḥal n lesnin ay ur tt-nwala ara akka deg umkan amezwaru, setta tneqqiḍin. Ayɣer deg umkan amezwaru? Ay axaṭer deg grâce aux trois buts akini i d-tewwi ass-akini. d wigi i tt-yessulin ar umkan amezwaru. Bon, mazal tiyiḍ tturarent, pour le moment, le résultat, ma yeqqim le résultat akka, waru, tettabaɛ-itt-id terbaɛt n Weqbu, l'Olympique n Weqbu, deg umkan wis sin, d acu, le même point, ula d netta tesɛa 6 tneqqiḍin. Umbeɛd tella Xancla ar deffir, Lmuludya n Lezzayer, l'USMA akked Sṭif, 5 tneqqiḍin. Donc, la JSK attan ass-akini deg umkan amezwaru, ma yeqqim akka les résultats, timliliyin akka i wen-id-nniɣ, i mazal ur fukkent ara, Biskra akked Belwezdad, CRB, ḥaqiqa CRB, ma terbeḥ-d syin, tezmer ad teqḍeɛ la JSK. Attan tesɛa 3 tneqqiḍin, mais akkagi, normalement, xaṭer texdem aṭas, texdem deux matchs nuls waqila la dernière fois. L'USMA diɣenni, attan deg umkan wis 5, deg umkan, l'USMA attan deg umkan akkagi tura, deg umkan wis 5, terbeḥ ɛla kulli ḥal timlilit-ines, s werbaḥ akini, attan deg umkan wis 5. Donc la JSK teḍmen pour le moment, pour le moment. Donc, le match n CRB kan i tezmer CRB ad teqḍeɛ la JSK akked Weqbu ar zdat. Donc pour le moment la JSK teḍmen-is deg umkan, d amkan wis, d amkan amezwaru. D amkan amezwaru i tella akkagi tura. Voilà, ad sawaḍ ɣur-wen, ma twalam le direct akini, ma tebɣam ad d-tawim awal, neɣ siwlet-d ar 07 72 13 88 88, anda, ma tebɣam ad d-nawi tanqeṣṣert ciṭuḥ ɣef temlilit-agi terbeḥ la JSK ass-akini. 3 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. C'est un bon score. Réagissez par Viber au 07 72 13 88 88. Le Viber est ouvert normalement. Le Viber est ouvert. Normalement, il est ouvert. Surfet-iyi. Normalement, il est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad ɛawdeɣ ad vérifier. Normalement, est ouvert. Inwet-d d acu i twalam i temlilit-akini. Ma c'est un bon signe, neɣ kan akka, c'est un signe trompeur. Twalam amek i turar, ma twalam le direct, tzemrem ad tesɛum un point de vue ɣef temlilit-akini. Donc, inwet-d d acu i tettwalim. Asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ srid, ttwaliɣ aṭas i d-ikecmen gar-awen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Yeɛla Seklawi yenna-d 3 ar ulac finalement pour la JSK. Bravo à nos Lions, que dura JSK. Abdelkrim Alian yenna-d bonsoir Dda Mohamed Saïd. Benchicha a compris qu'il faut combler le milieu et Boudebouz joue pas loin des attaquants. C'est vrai, d ṣṣeḥ. Anwa i d-issawlen ur s-id-sliɣ ara, surfet-iyi. Ur ẓriɣ anwa i d-issawlen, ur s-id-sliɣ. Ala, ɛiwed-d, ɛiwed-d. Ur k-id-sliɣ ara. Tusri ur k-id-sliɣ ara, xaṭer xedmeɣ-t, xedmeɣ-t, voilà. Voilà, voilà, tura k-id-ṭṭfeɣ. S anwa i d-issawalen nniḍen, ah? Azul. Ça va. Asmeḥ-iyi kan, sleɣ i waki, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k, aql-ak s Viber keččini. Ad nsel anwa i d-issawalen. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Yerbeḥ. Alu, anwa i d-issawalen? Ala, selamak. Amek, ça va? Wala, ça va, lḥemdullah. Twalaḍ lmatch akini, twalaḍ le direct-nni, d acu ara d-tiniḍ fell-as? Ur t-walaɣ ara, wallah, ma walaɣ-t. Ah, amek ara d-tiniḍ ur t-twalaḍ ara? Nekk walaɣ-t armi d-thedreḍ kan teɛjibeḍ-iyi. Nekk, wallah, ma ṣeḥḥa. Safi, ugadeɣ ad xeṣren, ur t-walaɣ ara, walaɣ Muludya. Kicfu Rebbi, ihi, maɛlic, maɛlic. Ala xaṭer ur rebḥen ara, ḥaca yemmut umdan. Ur rebḥen ara, ḥaca yemmut. D acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ ass-agi, voilà. Amek i s-qqaren yakan, le paquet, tuɛer. Tuɛer, absolument. Bien sûr, tturaren, sɛan la technique, la tturaren. Di beṣṣeḥ, meɛna tturaren, sɛan la technique, sɛan. Oui, oui. Iṣaba 3-0, c'est un score lɛali, ncallah kan ad tconfirmi le match i d-iteddun n CSC. Contre CSC d win i yuɛren, oui, oui. Yeɛni CSC mačči d agruẓ, neɣ ẓriɣ netta d Muludya, cwiya kan, kif. Wallah. Ila, ula d Dominis Muludya. Ah oui, hein? Ula ttruḥen, ula ttruḥen ar les actions, ar les buts, n ṣṣeḥ. Ah, twalaḍ. Eh ben, ncallah, ncallah ad truḥ, ad teɛyu. Ncallah ad teɛyu. Xaṭi, teɛya, teɛya, Muludya tetturar, ula ttruḥen acḥal, acḥal n actions, les buts. Ncallah, teɛya CSC ad truḥ ar daki, ad tishil i la JSK. Ulac fell-as. Ncallah ad confirmer. Yerna tura Mɛemmri ur yurar ara, mer yurar d win catastrophe. Eh ben, très bien. Ana yella win i d-issawlen, neḥbes-it, ad s-nsel d acu ara d-yini. D'accord, a Dda Muḥend. Ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ kra, uɣal-d, neɣ akken k-yeɛǧeb, neɣ qqim en direct, ad s-id-nsel i netta. Voilà. Tanemmirt. Mazal, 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 aql-i dakini, win d-iɛawden, ma yella wid d-issawalen, y a pas de problème, aql-i daki. Voilà. Tanemmirt-ik. Voilà. Ad nuɣal ar Sadeq waqila, neɣ anwa? Allô? Allô, allô? Allô? Allô, oui, lɛeslama. Allô? Oui, selleɣ-ak-id, selleɣ-ak-id. Finalement, a Dda Muḥend, d yiwen iḥemqen, yiwen, kini tigi ṭṭɛun JSK, JSK, yiwen d nekkini, kini tigi JSK. Oui, oui, oui. Finalement, ki qqan lweqt i lweqt. Finalement, rebḥen ass-agi deg le PAC. Absolument. 3-0. Absolument. Atan ass-agi xedmen un très bon résultat. 3-0, yernu ur s-yennan ad terbeḥ akked JSK, akked le PAC. Le PAC. Le PAC, c'est une grande équipe. Absolument. Une grande football. Texdem match nul akked MCA. Finalement, diri-t akka yiwen n critiquer JSK. Finalement, ilaq ad nefk lweqt, mazal lweqt. Oui. Nḥemmeq des fois. Acḥal n critiquer JSK, JSK, cwiya kan, Ben Chiqa, diri-t akka, d wakka. Finalement, yiwen d nekkini. Finalement, mazal lweqt, 3 jours, mazal, mazal championnat, les longs. Mais tettxewwif ddeɛwa, amer d-xedmen match nul, amer d-xedmen match nul, neɣ